יא, אונז האלט מיט די משנה דף י"א עמוד ב' אונטן, עיר שיש בה עבודת כוכבים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכה sponsor, רבי צבי יהודה פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע, רבי זייער זישע בן רבי משה אירי עליו השלום. ס'איז די הייליגע משנה, עיר שיש בה עבודת כוכבים. ס'איז דא א שטאט וואס די חברה פון די שטאט פייערן די חגא פון די לכבוד די עבודה זרה, די local עבודה זרה. איז די הלכה נאר די חברה פון די עבודה זרה פון די שטאט זענען אסור, מ'טאר נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי. but חוצה לה, די מענטשן וואס וואוינען ארום און ארום, מותר, נישט קיין פראבלעם צו טון מיט זייער ביזנעס, ווייל יעדע גוי, יעדע געטשקע, יעדע מענטש האט זיך זיין reserved געטשקע, ממילא די געטשקע פון אין די שטאט איז נישט די זעלבע ווי די געטשקע פון אינדרויסן פון די שטאט, און ממילא it wouldn't be a issue פאר די outside neighbors צו טון ביזנעס בשעת די inside חברה האבן זייער חגא. היה חוצה לה עבודת כוכבים, טאמער פארקערט, די אינדרויסנדיגע חברה פון די שטאט האבן זייער חגא יענער טאג, איז די הלכה תוכה מותר, די חברה פון אינעוויינדיג איז נישט קיין פראבלעם ווייל זיי דינען נישט די זעלבע עבודה זרה, so there's no reason צו אסר'ן די inside מענטשן ווייל די דרויסנדיגע מענטשן האבן זייער חגא. פרעגט די משנה, ער שמועסט זיך אזוי זייער ברייט אויס, מהו לילך לשם, וואס וועט זיין אריינצוגיין דורך די שטאט די טאג פון די חגא? ער וויל גיין רעדן מיט איינעם ביזנעס, ער וויל שמועסן מיט איינעם, ער וויל לערנען מיט איינעם, ער וויל דורכגיין די שטאט, would that be a issue? איז הלכה אזוי, בזמן שהדרך מיוחדת לאותו מקום, if there's nowhere else to go, ס'איז אינגאנצן ארומגענומענע שטאט, ס'איז דא א border, מ'קען נישט גיין נערגעץ, די איינציגסטע פלאץ ווי דו קענסט נאר גיין איז נאר אריין אין די שטאט, אסור איז עס אסור, פארוואס? ווייל מ'האט מורא מ'גייט אים חושד זיין, ער איז געגאנגען דארטן join ען די חברה פון עבודה זרה, עס הייסט אפילו ער גייט נישט דארטן טון ביזנעס, ער גייט נאר רעדן מיט איינעם, איז עס אויך אסור, מ'האט חושד געווען מ'זאל נישט חושד זיין, מ'האט חושד געווען מ'זאל נישט חושד זיין, דא עקסטרע פעולות אז מ'זאל נישט חושד זיין. נאר ואם היה יכול להלך בה למקום אחר, לאמיר זאגן ס'איז א drive through, מ'קען אריינקומען פון איין זייט ארויסקומען פון די צווייטע זייט, ס'איז א shortcut צו א צווייטע פלאץ, אויב אזוי איז שוין נישט obvious אז דו גייסט דארטן דינען עבודה זרה, there might be something else over there, מותר וואלט עס נישט געווען קיין פראבלעם. יעדע מאל ווען איך האב א choice, איך קען נישט זאגן אז דו טוסט יא עבודה זרה, איך קען זאגן דו טוסט א דבר מצוה, אדער אפילו א דבר של רשות, דעמאלס דארף מען נישט חושש זיין. אויב די only thing וואס איז נאר דא גוים דארט און יעדע איינער דינט דארטן עבודה זרה, מסתמא גייט מען זאגן ער דינט עבודה זרה. און די זעלבע זאך אויב ער ווייסט איינער וואס וואוינט דארטן אדער האט עפעס א געשעפט דארטן, עס וואוינען דארטן אנדערע אידן, איז נישט קיין פראבלעם, נישט נישטא קיין חשד. די second דו האסט אויף וואס תולה צו זיין, you have what to blame it on, that wouldn't be a issue. נאר דאס איז אלץ נאר מקיים צו זיין די והייתם נקיים מהשם ומישראל. מ'זאל נישט חושש זיין, טו פעולות ס'זאל נישט זיין וואס צו רעדן אויף דיר. נאר די נקיים להשם איז נישט אזוי שווער, ס'איז אסאך גרינגער צו זיין ריין פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער איז א יודע ללבב, ער ווייסט וואס דער מענטש טראכט, ער ווייסט וואס טוט זיך ביי א איד אין הארץ, ממילא נישט קיין פראבלעם. אבער אז מענטשן זאלן דעם נישט חושש זיין, דאס איז שוין סאך סאך הארבער, סאך שווערער. די גמרא אין שקלים זאגט, ווי ווייט האט מען געווען careful אז מען זאל נישט חושד זיין, דער כהן האט איז אריינגעגאנגען דארט אין די לשכה אפצושיידן פון די פון די שקלים דריי מאל אין יאר, איז אריינגעגאנגען, מען האט געטון אזויפיל precautions מען זאל נישט חושד זיין, ער האט געדארפט גיין א special בגד אן קיין טאשן, נישט נאר אן טאשן, אן קיין seams, פארוואס? מען זאל אים נישט חושד זיין אז ער האט עפעס גענומען, נאך מען האט געדארפט רעדן מיט אים א גאנצע צייט, פארוואס מען זאל נישט חושד זיין ער האט עפעס אריינגעלייגט אין די מויל. אזוי אזוי ווייט, כדי מ'זאל נישט האבן א הוה אמינא, מ'זעט דאך עשו האט אליפז האט חושד געווען, מ'האט אים ארומגעהאלטן, איך מיין עשו האט אים געקישט דארט און ארומגענומען, זעט מען ס'דא אזא, ס'דא אויף וואס חושד צו זיין, נאך מער, this gets even more interesting, ס'איז נוגע אפשר פאר טייל מענטשן אין די שטוב, איך מיין קיינער נישט, אבער מ'איז געווען careful ס'זאל נישט זיין קיין האריגע מענטשן, מענטשן וואס האבן גרויסע בערד, מ'קען אריינפאקן דארטן די קנאבל אפאר הונדרעטערס, מ'איז געווען careful דארטן אז ס'זאל נישט זיין קיין מענטשן מיט גרויסע בערד, פארוואס מ'זאל נישט האבן אויף וואס חושש צו זיין. נאר ס'איז אינטערעסאנט, די גמרא פרעגט דארטן א שאלה, די גמרא שמועסט זיך אויס, וואס האט מען געדארפט רעדן מיט אים א גאנצע צייט? וואס האט מען א צווייטע פאטענט? should have filled up his mouth with water. איינמאל די מויל איז פול מיט וואסער און ער קומט ארויס מיט א פולע מויל פון וואסער, איז נישטא וואו צו לייגן די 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 מטבעות. וואס האט ער געקענט טון? די היות ווען מ'שיידט אפ תרומה דארף מען מאכן א ברכה, it's pretty tough to make א ברכה on the water אדער מיט א פולע מויל, און ממילא that wasn't the option. ממילא כדי מ'זאל נישט חושד זיין, האט מען געהייסן ער זאל רעדן א גאנצע צייט, מ'האט גערעדט מיט אים פון אינדרויסן פון די שטוב. זאגט די גמרא, היכי דמי, וואס איז די גדר פון חוצה לה? וואס מיינט outside? ווי ווייט רעדט מען וועגן ס'זאל זיין א פראבלעם? זאגסט איינמאל מ'איז outside מעג מען שוין טון ביזנעס מיט די חברה פון אינדרויסן, ווי ווייט מעג מען? אמר רבי שמעון בר לקיש משום רבי חנינא, כגון התלוזה של עזה, די market place, די butcher market וואס איז געווען ביי די שטאט פון עזה. so לאמיר געדענקען, עזה איז געווען א שטאט פון די פלישתים, זיי האבן געהאט פארשידענע חגאות פון עבודה זרה, זיי האבן געהאט אבער א butcher house, א שלאכט הויז, גאנץ נאנט צו די שטאט, און מען פלעגט דארטן קויפן די בהמות, it was within די 2000 אמות, within די תחום שבת פון די שטאט, so it was known אלס די market place פון עזה. now, די אזא סארט שטאט הייסט חוצה לה, even though ס'איז זייער close, ס'הייסט שוין חוצה לה, ממילא וואלט מען שוין געמעגט טון ביזנעס מיט די מענטשן פון די שלאכט הויז, even though די חברה אינעווייניג פייערן אוועק דארטן די חגא, אבער. ס'דארף עפעס זיין א divider, ס'דארף עפעס זיין צווישן א road, something וואס זאל אפשיידן פון די דרויסנדיגע חלק פון די שטאט צו די אינעווייניגסטע חלק פון די שטאט. קען זיין אין בארא פארק וואלט מען געזאגט אז Sixtieth Street איז א double avenue, קען זיין דאס הייסט אפשר גענוג א הבדל צו הייסט אז ס'הייסט שוין נישט קיין חלק פון די שטאט, עס איז שוין considered עפעס אנדערש. דארף עיקר די אמרת דא וואס זאגן אז די give and take was slightly different, ס'האלט מיר י"א עמוד ב' אינגאנצן אונטן. אז בעו מיניה, בעו מיניה רבי שמעון בן לקיש ברבי חנינא, אתלוזה של עזה מאי, די שלאכט הויז פון עזה וואס איז געווען אינדרויסן פון שטאט, איז עס מותר אדער נישט? גייט אן די היתר פון די משנה אפילו ביי אויף אזא פאל ווען די שטאט מיט די שלאכט הויז are so close together, אדער דאס איז צו close און ממילא וואלט עס געווען אסור? אמר ליה האט רבי חנינא געענטפערט, לא הלכת לצור מימיך, ביסט דען קיינמאל נישט געגאנגען צו די שטאט צור, וואס דארטן וואוינען אידן מיט גוים זייער close, וראית ישראל ועובד כוכבים, מ'האט געזען אידן און גוים, י"ב עמוד א', ששבתו שתי קדירות על גבי כירה אחת, א כירה איז אזא סארט אויוון וואס האט צוויי פלעצער צו לייגן טעפ, מ'גייט היינט אין די אלטע הייזער אין די ירושלים, די אונגערישע הייזער, דארט אין די פלעצער קען מען נאך אפשר טרעפן אזעלכע סארט אלט אלטע אויווענעס וואס מ'האט ארויפגעלייגט די טעפ די קירות, so מ'האט נישט לא חשו להם חכמים און די חכמים האבן נישט גע'אסר'ט פאר די מענטשן פון צור צו עסן די מאכל פון די וואס די איד האט געקאכט even though ס'איז געווען זייער זייער close צו די מאכל פון די גוי, so just like די חכמים זענען מתיר באכילה די אידישע טאפ even though it was so close צו די גוי'אישע טאפ, אזוי אויך גייען די חזל מתיר זיין פאר די איד צו טון ביזנעס מיט גוים אינדרויסן פון די שטאט עזה ווייל זיי פייערן נישט די חגאות פון די גוים אינעווייניג אפילו וואס אינעווייניג איז יעצט א חגא even though they're so close איז נאך אלץ outside וועט נישט זיין אסור. Now וואס איז די דמיון צו די טעפ? So וואס וואלסטו מורא געהאט? און חזל זאגן מען דארף נישט מורא האבן. מאי לא חשו להם חכמים? וואס האט רבי חנינא געזאגט דא? מען האט נישט חושש געווען. וועלכע איסור וואלט מען געקענט חושש זיין? און ער פירט אויס, you don't have to worry, און ממילא קען מען צוגלייכן צו דעם די שלאכט הויז פון עזה. אמר אביי, גייט מען האבן דריי מהלכים. די ערשטע וועג איז געווען, חזל האבן נישט מורא געהאט אז די אידישע טאפ זאל ווערן אסור משום בשר נבילה, וועגן נבילה פלייש, פארוואס וואלט געווען די חשש? לא אמרינן, מען זאגט נישט, דילמא מהדר אפי ישראל לאחורי, קען זיין די איד גייט זיך אויסדרייען צו דאווענען מנחה, ושדי עובד כוכבים נבילה בקדירה, און אינצווישן גייט די גוי אריינווארפן א שטיקל נבילה, אויב אזוי וועט די טאפ ווערן אסור מן התורה, לאמיר געדענקען די חילוק, אביי לערנט אז עס וועט ווערן אסור מן התורה ווייל מספק דארף מען נישט מורא האבן אז קען זיין ער גייט אריינלייגען א איסור דארטן און די אידישע טאפ איז צו אסר'ן. ווייל תוספות לייגט צו, ווען די איד וואלט נישט דארט געווען, וואלט געווען א צווייטע פראבלעם אז קען זיין די גוי האט עס exchange ט מיט זיין אייגענע פלייש, וואס דאס איז, אבער דאס איז דווקא ווען די אידישע פלייש איז בעסער ווי די גוי'אישע פלייש, דעמאלס איז דא די חשש אז קען זיין ער גייט עס exchange ן, חוץ טאמער די איד איז דארט, דעמאלס איז נישטא די חשש, דעמאלס איז דא די שומר כאילו איז נישט קיין פראבלעם, אבער מסתמא דארף מען נישט חושש זיין די גוי גייט סתם אזוי exchange ן א שטיקעלע פלייש מכשיל צו זיין א איד, they don't do that, that's not common אז זיי זאלן עס טון. און פאר דעם לאזט מען איבער, נישט קיין פראבלעם זאל לאזן א nanny וואס זאל care נעמען פון די טעפ אן קיין חשש, even though זיי זענען גויטעס, it wouldn't be a problem. פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין reason צו טראכטן אז זיי גייען עפעס טון, די איד האט עס ארויפגעלייגט אויפן פייער, די איד האט עס אנגעווארעמט, לכאורה דארף מען נישט מורא האבן. אבער אין שלחן ערוך יורה דעה, סימן מאכלי עכו"ם, סימן קי"ח, סעיף י"ב, שרייבט דער מחבר בשם די ראש אז מען דארף מחמיר זיין מען זאל נישט לאזן קיין פלייש אין די הענט פון די שפחות חוץ טאמער די איד איז דארט אין די הויז, so even though she's in the kitchen, די בעל הבית פון די הויז איז upstairs, wouldn't be a problem, אדער על כל פנים יוצא ונכנס, די גויטע ווייסט נישט ווען די בעל הבית קומט אריין, ווען די בעל הבית גייט ארויס, that would be enough. אסאך פון די הכשרים איז מען מיקל אויף די סארט קולות אז מען קומט און מען גייט, פארוואס מען האט מורא אז קען זיין זי גייט וועלן even with good intentions, קען זיין זי גייט וועלן מאכן די meal more tastier צו באקומען א bonus, צו באקומען א tip, צו באקומען א קאמפלימענט, א גוט ווארט, ממילא דארף מען חושש זיין. Now, די אינטערעסאנטע זאך, מ'וועט רעדן מער באריכות אין די following דפים, אבער די ספרדישע, די מחבר איז מחמיר אז בישול עכו"ם, אונז ווייסט בישול עכו"ם די איד צינדט אן די פייער, we're good to go, מ'קען זיין באקן דארטן א גאנצן טאג, it's not a issue. דער מחבר איז מחמיר אז א גוי זאל נישט מישן אפילו אין די טאפ, גארנישט. So די ספרדישע קענען זיין זייער מאדערנע אידן און פארשידענע אנדערע זאכן וואס זענען זייער מיקל, ס'קומט צו בישול עכו"ם, they won't touch it. אפילו א איד האט אנגעצינדן די פייער, אפילו א איד האט געקאכט, טאמער א גוי האט געמישט די טאפ, וועלן זיי שוין נישט נעמען, און ממילא די caterers הייבן אן שוויצן ווען זיי הערן אז ס'דא א ספרדישע חתונה, ווייל עס דארף זיין א fully fully אידישע staff זאל זיין involved פון די קאכן פון אנהייב ביזן סוף. ס'דא א famous מעשה אז איינער איז געפארן אויפן airplane, ער האט געזעצן לעבן א גוי, און ער איז געגאנגען זיך וואשן צו די סעודה, ער האט אויפגעמאכט די wrap, ער איז צוריק געקומען, האט ער זיך אפגעשטעלט און נישט געוואלט עסן, האט אים גוי געפרעגט פארוואס עסטו נישט, האט ער געזאגט אז האט מסביר געווען די בשר שנתעלמה מן העין, די ענין, און די גוי האט געזאגט די אייבערשטער האט ענק ליב, איך האב געוואלט taste ן וואס מיינט כשר'ע פלייש, איך האב געוואלט זען טאמער ס'איז א upgrade טאמער ס'איז בעסער, I exchange it, און די אייבערשטער האט דיך געהיטן ס'איז גארנישט געשען. אבער על פי הלכה וואלט נישט געווען קיין חשש פאר צוויי reasons, number one, ס'איז א שיינע מעשה, קען זיין ס'איז אמת, יכול להיות אמת, זאל זיין ס'איז אמת. number one, די איד איז דארטן יוצא ונכנס, ער איז דארטן ממש אויף די plane, ער איז געגאנגען אין בית כסא, ער קומט גלייך צוריק, מען דארף זיך גלייך אוועקזעצן, wouldn't be issue. number two, די גוי פארדינט גארנישט מיט דעם. טרעף מיך א גוי וואס גייט זיך פארגליסטן די אידישע airplane food, גע wrapped, double wrapped, וואס די זיידעס האבן נאך געזען, versus זייערע meals, I don't think there's a single גוי וואס גייט עס וועלן טון, ממילא וואלט מען נישט געדארפט חושש זיין. אבער אביי'ס מהלך איז, מען דארף נישט מורא האבן אז קען זיין דער גוי האט אריינגעלייגט דארט ממש נבילה, ווייל מספק גייט מען נישט אסר'ן די אידישע טאפ וועגן דעם, און ממילא גיי איך עס refer ן צו אונזערע סוגיא דא, די כבשה, די גייסט compare ן צו הכא נמי דא ביי אונזערע שמועס אז די אידישע סוחר מעג האנדלען מיט אין די market place וואס איז נאנט צו די שטאט גאזא, even though זיי ביי זיי איז יום טוב ביי זיי איז חגא יעצט ווייל לא חשו להם חכמים משום דמי עבודת כוכבים, חזל האבן נישט מורא געהאט אז קען זיין די געלט וואס מ'גייט דא באקומען פון די מענטשן פון די שטאט איז actual געלט פון עבודה זרה וואס דאס איז אסור מן התורה, so again we're comparing it to נבילה ממש וואס איז אסור מן התורה, און היות חזל האבן נישט מורא געהאט פאר דער וואס האנדלט אינדרויסן פון די שטאט אז ער גייט עובר זיין א איסור תורה פון דמי עבודת כוכבים, איז זיכער אויף א פלאץ ווי דו ווייסט ס'געלט קומט פון אינדרויסן פון די שטאט, ס'איז אפילו פון די שטאט אליינס וואלט איך אויך נישט מורא געהאט, זיכער אינדרויסן פון די שטאט, די ספק איז נאר קען זיין דער גוי really deep down פייערט מיט די חגא וואס פון די גוים אינעווייניג, אזוי ווייט האבן חזל נישט מורא געהאט אז די איד גייט עובר זיין א איסור דרבנן נישט צו deal ן מיט די גוים, דאס איז די comparison פון די פלייש versus די מעשה מיט די חגאות. רבא אמר, רבא זאגט נע, מען דארף נישט מורא האבן די גוי גייט ממש אריינווארפן א נבילה אריין אין די אידישע טאפ, אויב אזוי איז מען רעדט נישט דא וועגן א חשש א איסור תורה, נאר וואס דען, מאי לא חשו להם חכמים, וועגן וועלכע איסור האט מען נישט חושש געווען, משום בישולי עובד כוכבים, ווייל היות די צוויי טעפ זענען אזוי close, קען זיין די איד גייט די גוי גייט קאכן פאר די איד, די גוי גייט זיך פארלאזן אז די גוי זאל קאכן פאר אים אביסל, ממילא דאס האט מען נישט מורא געהאט, למשל אויב ביידע האבן שוין ארויפגעלייגט די טעפ און די גוי בייגט זיך אראפ און צינדט אן די פייער, אויב אזוי האט ער געמאכט בישול עכו"ם, ער האט אנגעצינדן די פייער, אה, פאר דעם דארף מען נישט מורא האבן. אבער די חכמים האבן נישט מורא געהאט פאר די מעגליכקייט, פארוואס? ווייל די איסור איז נאר א איסור מדרבנן. so אויב אזוי לגבי די חשש פון די שלאכט הויז אינדרויסן פון עזה, די כבשה הכא נמי, די זעלבע שאלה דא לגבי די סוחר פון ישראל, די אידישע סוחר וואס deal ט מיט די גוי נאנט צו די מארק הויז, די שלאכט הויז לעבן די שטאט עזה, לא חשו להם חכמים משום יום אידם, האט מען נישט מורא געהאט קען זיין די איד גייט deal ן מיט די גוי וועגן די חגא, ס'איז נאר א איסור מדרבנן. so כ'גיי אננעמען אז די געלט איז really מותר מן התורה. פארוואס? ווייל די גוי האט עס ארויסגענומען פון זיין wallet, גארנישט פון קיין געלט פון עבודה זרה. ס'קומט נישט פון קיין מענטשן פון אינעווייניג אין די שטאט וואס דינען יעצט לכבוד די חגא עבודה זרה. האבן חזל נישט גע'אסר'ט די deal ן הין און צוריק וועגן די חשש איסור דרבנן, אז ס'קען זיין דער גוי פייערט אויך די חגא פון די חברה אין די שטאט, וואס דאמאלס וואלט עס געווען אסור אלץ א גזירת חכמים. נאר רשי איז מסביר וואס איז די חילוק צווישן רבא און אביי, זאגט ער לויט רבא אויב איז דא א חשש, א מקום לחשוש אז די געלט קומט פון די שטאט פון עבודה זרה, there's a possibility אז ס'קומט פון אינעווייניג פון די שטאט, איז עס אסור ווייל דאס איז שוין איסור דאורייתא הנאה צו האבן פון כסף עבודה זרה, that would be too much to handle. ס'איז נאר מותר דא אינדרויסן אין די תחום פון עזה, פארוואס? ווייל מ'ווייסט מיט א זיכערקייט אז די געלט קומט פון אינדרויסן פארדעם האט מען מיקל געווען. לויט אביי אבער איז עס מותר בכל ענין ווייל מ'האט נישט מורא אז די מ'האט נישט מורא אז די מענטשן פון אינדרויסן פון די שטאט קומט פון די געלט פון די אינעווייניג פון די שטאט, even though איך ווייס עס נישט אזוי מיט א זיכערקייט, אבער עס איז נישט מסתבר, מ'דארף נישט מורא האבן, so אביי איז actually א גרעסערע מיקל ווי רבא, אביי זאגט איך האב נישט מורא פאר איסור דאורייתא איז א גרעסערע מיקל פון רבא וואס זאגט עה א דרבנן בין איך נישט חושש אבער א דאורייתא וואלט איך נאך חושש געווען. דער דריטער מהלך איז רבה בר עולא אומר, there is no reason צו מורא האבן, קען זיין די גוי האט געקאכט די אידישע טאפ, און ממילא קען איך נישט ארויסלערנען אז חזל האבן נישט מורא געהאט צו א איסור דרבנן, פארוואס? היות די איד האט דארטן ארומגעחישט דארטן מיט די טאפ, ער האט ארומגערודערט דארט מיט די טאפ מיט די קוילן פון אונטער די טאפ אונטער די פייער, אויב אזוי איז די מאכל שוין נישט אסור אלס בישול עכו"ם, און די איסור פון אונזער משנה איז דא א חשש אמיתי, היות די market place איז so close צו די שטאט, קען זיין אז די buyer פייערט די זעלבע חגא ווי די מענטשן פון די שטאט און דאס איז אסור מדרבנן. so אויב אזוי, ולא חשו להם חכמים, חזל האבן נישט מורא געהאט משום צינורא אז קען זיין ס'האט אריינגעשפריצט פון די גוי'אישע טאפ אריין אין די אידישע טאפ, היות די צוויי טעפ זענען אזוי close, קען זיין it was bubbling a little bit און ס'איז אריבערגערינען אביסל, אויב אזוי זאל די אידישע מאכל זיין אסור באכילה, נע, דאס הייסט א איסור קל, פארוואס? ווייל ס'איז נישט אזוי common אז ס'זאל אריינשפריצן איינס צום צווייטן, אפילו טאמער יא, די ביסל וואס האט אריינגעשפריצט איז בטל ברוב, אויב אזוי די rest פון די טאפ גייט זיין מותר. so די כבשה, הכא נמי, די זעלבע זאך לגבי די שאלה פון די אידישע סוחר וואס deal ט דארטן מיט די גוי'אישע מענטש דארט אינדרויסן פון די market place, לא חשו להם חכמים האבן חזל נישט מורא געהאט משום לפני עדיהן אז מ'גייט טון די דריי טעג פאר די חגא, דאס איז really סאך לייכטער ווי די עצם חגא אליינס, in other words. ווייל די עצם חגא אליינס איז איין טאג, מ'איז מחמיר נאך דריי טעג, אה דאס איז א גרינגע איסור מ'קען מיקל זיין. Now, רשי אליינס איז נישט מסביר exactly פארוואס דריי טעג פארדעם איז א לייטער איסור ווי די חגא אליינס. די ריטבא איז עס מסביר אלס א ספק ספיקא. ער זאגט, number one, ס'איז מעגליך אז דער קונה, דער buyer מיט וועם דו דיעלסט, פייערט בכלל נישט די חגא אזוי ווי די חברה פון די שטאט. אפילו אויב ער פייערט יא די חגא אזוי ווי די חברה פון די שטאט, קען זיין ער גייט נישט מודה זיין, ער גייט נישט לויבן זיין געטשקע, און דווקא די טאג אליינס פון די חגא קען זיין ער וועט נאך מחמיר זיין, ער וועט אריינגיין דארטן אין די בית עבודה זרה און דינען עבודה זרה. דריי טעג פריער דארפסטו נישט חושש זיין און ממילא קען מען מיקל זיין. קומט אויס אונז האבן געהאט דריי שיטות, איינע איז מער מחמיר ווי די צווייטע. אביי איז די גרעסטע מיקל, אפילו עס וואלט געווען א חשש אז מען דארף מורא האבן אז מען רעדט וועגן די כסף של עבודה זרה, ממש א דאורייתא, ניין מען דארף נישט חושש זיין, פארוואס ווייל דאס איז נישט inside די שטאט ממש קען מען מיקל זיין. רבא איז מחמיר אביסל מער, מען דארף וויסן מיט א זיכערקייט אז ס'קומט פון די געלט פון אינדרויסן נישט פון די מענטשן פון די אנשי העיר פון אינעווייניג, אבער מען דארף נישט מורא האבן אז ער קומט פון אינעווייניג ווייל אז ער יעצט ארויסקומט פון די בית עבודה זרה. רבה בר עולא איז מחמיר נאך מער אז אין די טאג פון די חגא אליינס וואלט איך חושש געווען אפילו outside פון די שטאט, דווקא די דריי טעג פארדעם, אה, אזוי ווייט דארף מען נישט חושש זיין אז ס'קומט פון אינעווייניג אזוי ווי די ריטבא האט מסביר געווען אלס א ספק ספיקא. געשטאנען אין די משנה, מהו לילך לשם, בשעת די וועג איז only, ס'איז נאר דא א one way street, עס איז א dead end, מ'קען נאר אריינגיין אדער ארויסגיין אריין אין די שטאט וואס איז נאר דא דארטן מענטשן וואס דינען עבודה זרה, מעג מען דארטן גיין צו נישט? So טאמער קען מען גיין צו נאך א פלאץ פון דארטן, ס'איז נישט secluded, ס'איז דא נאך א exit, איז עס נישט קיין פראבלעם. טאמער ס'איז נאר צו די מענטשן וואלט עס געווען אסור. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. עיר שיש בה עבודת כוכבים. רשי איז מעורר right away, פון דא און ווייטער יעדע משנה יעדע ברייתא וואס גייט שטיין עיר שיש בה עבודת כוכבים גייט מען רעדן וועגן א שטאט וואס מען פייערט א חגא לכבוד עבודה זרה, איז די הלכה אסור להיכנס לתוכה, טאר מען נישט אריין גיין דארט ווייל מען האט מורא מענטשן גייען דיך חושד זיין אז דו גייסט דינען עבודה זרה, און אויך ולא מתוכה לעיר אחרת, טארסט אפילו נישט אריין גיין דארטן צו גיין אין א צווייטע שטאט, למשל אויב איז נעכטן דארט געווען פאר די חגא זאל נישט ארויסגיין אין די חגא, even you were there inside already before, ווייל מען גייט מיינען ביסט געקומען צו דינען עבודה זרה ממילא זאלסטו נישט קומען, אזוי לערנט מען די ערשטע פשט, די רשש לערנט ער זאל נישט אריינגיין אין די שטאט אפילו צו גיין right away צו א צווייטע שטאט, בשעת די חגא, stay away don't touch it, דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן, כל זמן שהדרך מיוחדת לאותו מקום, טאמער ס'איז נישטא קיין צווייטע option, די only פלאץ ווי דו גייסט איז נאר אין די שטאט ווי מ'דינט עבודה זרה, אסור טארסטו נישט אריינגיין. אין הדרך מיוחדת לאותו מקום, אויב ס'דא נאך זאכן וואס מ'קען טון מיט די path, מותר וואלט עס געווען מותר. וואס געשענט ישב לו קוץ בפני עבודת כוכבים? ס'פאלט אים אריין א splinter אין די פיס, ממש אין front פון די עבודה זרה, טאמער גייט זיך אראפבייגן גייט עס אויסזען ווי ער ביקט זיך פאר די עבודה זרה, ממילא לא ישחה ויטלנו זאל ער זיך נישט אראפבייגן און ארויסנעמען די splinter, מפני שנראה כמשתחווה לעבודת כוכבים, ס'זעט אויס ווי ער ביקט זיך פאר עבודה זרה. נאר ואם אינו נראה, טאמער ס'איז נישט obvious, ס'זעט נישט אויס ממש ווי ער ביקט זיך, מותר וואלט עס געווען מותר אפילו אין front פון די עבודה זרה. די פראבלעם איז נאר אז ס'איז ממש דארטן און עס זעט אויס ממש ווי ער ביקט זיך, דעמאלטס וואלט עס געווען אסור. א splinter inside אונטער א נאגל could be pretty painful. די שבת האט אונז געהאט א call און מ'האט געזוכט איינער וואס וואוינט close צו די גאראדזש. ס'איז אריבערגעקומען א אלטע באבעטשקע וואס צו די גאראדזש מיט א ריזיגע splinter אונטער די נאגל. So ער האט נישט געוואוסט אויב יא dispatch ן נישט dispatch ן. האב איך אנגערופן אז איך בין מיט א גוי anyway, איך בין געפארן פון א צווייטע call, איך בין אהין געגאנגען. איך האב עס ארויסגענומען מיט א tweezer און ס'האט זיך גענומען בלוטן. So בשעת מעשה I felt very bad, איך האב געמאכט א וואונד, האב איך עובר געווען צו נישט. איך פרעג רבי דוד שמיר זאגט ער ס'איז נישט קיין שום פראבלעם ווייל ס'איז מסאסק האסט זיכער נישט אינזין געהאט דו ווילסט נישט האבן די בלוט, נישט קיין שאלה ס'איז נאר מסכוון ווען דו ווילסט ס'זאל ארויסקומען בלוט that would be issue but over here wouldn't be issue און זעט אויס אז מענטשן קענען נישט גיין ווייטער מיט א splinter אפילו מען דיעלט מיט עבודה זרה מען האט מורא get it out טו עס אבער אויף א אופן וואס זאל נישט אויסזען ווי דו דינסט עבודה זרה. נתפזרו לו מעותיו טאמער ס'איז די גאנצע wallet פאלט ארויס און א bunch of coins פאלן אראפ בפני עבודת כוכבים לא ישחה ויטלם בייג דיך נישט אראפ עס אויפצוהייבן פארוואס מפני שנראה כמשתחווה לעבודת כוכבים ווייטער ס'זעט אויס אזוי ווי דו ביקסט דיך צו די עבודה זרה ממילא don't bend down to pick it up ואם אינו נראה טאמער ס'איז דא טוסט עס אויף אופן וואס זעט נישט אויס ווי דו ביקסט דיך מותר וואלט עס געווען there's no reason נישט צו נעמען, געלט מעג מען נעמען, די פראבלעם איז ווען ס'זעט אויס אזוי ווי עבודה זרה, טאמער קען זיך אראפלייגן אויף די רוקן און עס אויפהייבן אויף אזא אופן וואלט געווען מותר, ס'איז נישט obvious אז ער ביקט זיך, ס'זעט נישט אויס ווי ער ביקט זיך פאר די עבודה זרה. בפרט אז דער ירושלמי מ'האט אים אמאל געוויזן א משולח אז ס'ליגט א צוואנציג אויף דער ערד, די יא יא די הויזן קאסט פופציג, so אמאל איז דא מענטשן וואס ווייסן אז ס'לוינט זיך נישט זיך אראפצורייסן, וואס שטייט פאר עבודה זרה לוינט זיך ווייטער נישט. וואס וועט זיין מעיין המושך לפני עבודת כוכבים, אויב ס'דא א flow פון וואסער, ס'דא א pipe, ס'דא א מעיין, א קוואל, וואס געבט ארויס וואסער אין front פון די עבודה זרה, לא ישחה וישתה, זאל ער זיך נישט אראפבייגן ארויסצונעמען וואסער פון דער קוואל, מפני שנראה כמשתחווה לעבודת כוכבים, ס'זעט אויס ווי ער בייגט זיך אראפ, ווי ער בוקט זיך פאר עבודה זרה. נאר ואם אינו נראה, טאמער ס'זעט נישט אויס obvious ווי ער בוקט זיך, מותר מעג מען טרינקען פון דער קוואל even though it's in close proximity צו די actual עבודה זרה. דו פרעגסט זייער, די גמרא האט צוגעטראפן צו דיין קשיא, די גמרא גייט שוין פרעגן. זאגט די גמרא נאך א פערדע פאל, א similar פאל, פרצופות המקלחין מים לכרכין, ס'איז נאך היינט דא plenty statues, מענטשן די גוים האבן אזעלכע די קליינע statues אין front פון די הייזער, ס'רינט וואסער, ס'זעט אויס ווי וואסער קומט ארויס פון די מויל, so די פרצופים, like א sculpture פון א פון א פנים וואס רינט וואסער אריין ביי די גרויסע שטעט, דאס דארט איז געווען א common זאך מ'זאל עס נוצן, לא יניח פיו על פיהם וישתה, זאל נישט לייגן זיין מויל אויף די מויל פון די sculpture און אזוי טרינקען, מפני שנראה כמנשק לעבודת כוכבים, ס'זעט אויס ווי ער גייט קישן די, ס'זעט אויס ווי ער קישט די עבודה זרה, ממילא זאל ער עס נישט טון. כיוצא בו similarly מענין לענין, לא יניח פיו על סילון, זאל ער נישט לייגן זיין מויל אויף די pipe וואס ברענגט, קומט ארויס פון די ערד וואס ברענגט די וואסער וישתה צו טרינקען, מפני הסכנה וועגן leeches וואס קענען זיין אין די וואסער, א separate זאך, ברענג עס נישט ארויף. מען דערציילט אז עס איז געווען א קעניג אמאל האט געזוכט א שידוך פאר זיין טאכטער, א בת יחידה, האט ער געזאגט ער גייט ברענגען צוויי sculptures, און whoever גייט טרעפן די חילוק צווישן די צוויי, וועט ער נעמען פאר א איידעם. so איינער איינער פון די גוים געווען נאנט צו א איד, איז געקומען צו א קלוגע איד און ער פרעגט אים, העלף מיר צו איך זאל זוכה זיין צו די prize, האט ער געזאגט אז גיי גיי ביינאכט און check אויס אלע לעכער פון די sculpture, זאגט ער די outside האט יעדער איינער שוין געטשעקט און אז מען האט נישט געטראפן זענען זיי מסתמא די exactly די זעלבע, ס'מוז זיין עפעס א חילוק צווישן די צוויי. איז ער געגאנגען ער האט געטשעקט און וואס האט ער געטראפן? איינס האט אריינגעגאסן פון די אויער איז ארויסגעקומען פון די מויל, די צווייטע איז געבליבן אינעווייניג ס'איז נישט ארויסגעקומען, האט ער געזאגט די קעניג גייט דיך פרעגן וואס איז די חילוק וואס איז די פשט פון די חילוק וואס וואס try ט מען דא מרמז צו זיין, basically די HIPAA law אז דא ביים קעניג'ס פאלאץ נישט אלעס וואס מען זעט קען מען דערציילן קען מען ארויסרינען ארויסגעבן אזוי אזוי האט ער זוכה געווען צו די prize. now האט יאסי געפרעגט, but שוין let's keep you in suspense, מ'וועט לייגן יאסי'ס קשיא אין א מינוט, פארוואס ווייל איך האב פארגעסן, so מאי אינו נראה, וואס מיינט אויב אויב ס'איז נישט obvious איז עס מותר? וואס מיינט עס? וואס מיינען די ווערטער אויב ס'איז נישט obvious איז עס מותר? אילימא דלא מתחזי אז קיינער זעהט עס נישט, דעמאלטס קען נישט זיין די reason, ווייל והאמר רב יהודה אמר רב אז כל מקום שאסרו חכמים מפני מראית העין, ווען דו זעהסט אין הלכה הלכות שבת, הלכות עבודה זרה, whatever it should be, ס'דא א issue וואס מענטשן גייען מיינען, איז אפילו בחדרי חדרים אסור, אפילו קיינער גייט נישט דארט זיין, ביסט דארט אליינס איז עס נאך אלץ אסור, פארוואס? ווייל חז ל, צוויי reasons, number one חזל האבן מורא געהאט אז קען זיין מענטשן גייען זיך איינרעדן אזוי אויב ס'איז מותר אין די private איז עס אויך מותר אין public, number two דו קענסט מיינען אז ביסט דארטן אליינס, but really קען זיין איינער אנדערש זעהט דיך יא, גייסטו נישט solve ן די issue פון מראית עין. אויב אזוי if that's the case, וואלט מען געדארפט אסר'ן דא צו בוקן אין front פון עבודה זרה אפילו ווען קיינער זעהט אים נישט, וואס איז א חילוק אויב מ'זעהט אים? אלא אימא נאר וואס דען זאג אם אינו נראה כמשתחווה לעבודת כוכבים, it's not obvious אז ס'זעט נישט אויס ווי ער בוקט זיך פאר עבודה זרה דעמאלסט איז עס מותר, ס'גייט אזוי ווי ער גייט אויף די זייט ער גייט אויף זיין רוקן, ס'זעט נישט אויס ווי ער בוקט זיך דעמאלסט איז נישט קיין פראבלעם, ער זאל זיצן אויף די floor, ער זאל אויפהייבן די געלט, ער זאל ארויסנעמען די splinter איז נישט קיין issue. now לגבי די פרצופים האט די ברייתא נישט געזאגט ואם אינו נראה לגבי די faces, די sculptures איז נישט געשטאנען אז אויב מ'זעט אים נישט איז עס מותר, פארוואס? ווייל אלעמאל ווען מ'טרינקט וואסער פון די מויל פון די sculpture זעט עס אויס ווי די קישסט די זאך, ס'נישטא קיין היתר נאר טאמער גייטס אריינלייגן אין די הענט אדער אריינלייגן אין א כלי און נאכדעם טרינקען otherwise וועט עס זיין אסור. אלס די leeches issue, נישט אלס די עבודה זרה. יא, now האט יאסי דא געפרעגט א באמבע קשיא, פארוואס דארף מען האבן פיר פעלער פאר די זעלבע הלכה? זיי האבן געהאט א splinter, זיי האבן געהאט געלט, און זיי האבן געהאט א קוואל, און זיי האבן געהאט די sculptures, די פנים, וואס דארף מען האבן אלע פיר? זאגט די גמרא צריכים מען דארף האבן אלע פיר. דאי תנא קודם טאמער וואלט נאר געשטאנען די שאלה פון א splinter וואלט איך געזאגט, די reason פארוואס מען טאר זיך נישט אראפבייגן איז דווקא ביי די פאל משום דאפשר למיזל קמיה ומשקליה, רוק דיך אריבער, hop over 10 feet, נעם עס ארויס דארטן, אבל מעות דלא אפשר, קענסט זיך נישט רוקן די געלט צו די צווייטע פלאץ, די געלט איז דא אויסגעגאסן, אימא, קען זיין מ'האט לא אז חזל האבן עס נישט גע'אסר'ט ס'איז א money issue, הפסד מרובה, איך ווייס וועט מען טרעפן עפעס א היתר מ'זאל עס יא מעגן. נאר ואי תנא מעות ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די פאל פון געלט וואלט איך געזאגט דווקא ביי די געלט איז עס אסור, דממונא סך הכל עס פארדינען אביסל ווייניגער, גיי נאך געלט אין בית מדרש שומר שבת עס מאכן גענוג געלט. אבל קוץ, מ'רעדט וועגן א splinter די צערה, ס'טוט אזוי שטארק וויי, מ'האט דאך געזען שבת ווי שטארק ס'טוט וויי, אימא לא קען זיין חזל האבן נישט גע'אסר'ט מ'זאל זיך אראפבייגן. נאר ואי תנא הני תרתי ווען ס'וואלט געשטאנען סיי די splinter און סיי די געלט וואלט איך געזאגט משום דליכא סכנה, מ'רעדט נישט דא וועגן פיקוח נפש, ס'טוט אפשר וויי, צו די געלט טוט וויי אין טאש, די splinter טוט וויי אין די פינגער, אבל מים, מ'רעדט וועגן א קוואל, מ'רעדט וועגן א מענטש וואס איז dehydrated, דאיכא סכנה, ס'איז ממש, מ'קען צוקומען צו א terrible מצב דאי לא שתה, טאמער ער וועט נישט טרינקען מים וועט ער שטארבן, אימא לא אז חזל האבן נישט גע'אסר'ט, צריכא דארף מען האבן די דריי פעלער. יוד בית עמוד בית, אבער וואס איז מיט די פערדע פאל? פרצופות למה לי, פארוואס דארף מען האבן די פאל אז מען טאר זיך אויך נישט אראפבייגן דארטן ביי די קוואל פון וואסער וואס קומט ארויס פון די פרצוף, אפילו אויב עס איז א סכנה וועגן די וועגן די דורשט, וואס האסטו צוגעלייגט פון די פאל מער ווי די מיט די פרצופות מער ווי די מעיין? זאגט די גמרא די reason איז משום דבעי למיתנא כיוצא בו, איך האב דיך געוואלט לערנען די נעקסטע חלק, שטייט ביי די נעקסטע חלק לא יניח פיו על גבי הסילון ער זאל נישט לייגן זיין מויל אויף די water fountain ווי עס שטייט פארוואס מפני הסכנה, אויף דעם האב איך דיר געלייגט קודם די פאל פון פרצופות אלץ הקדמה צוצוקומען מען זאל נישט טרינקען פון די pipe. פרעגט די גמרא מאי סכנה, וואס איז די סכנה פון טרינקען פון די אלע פלעצער? עליקא, דאס איז א leeches, leeches אזא סארט ווארעם וואס מען טרינקט לייגט עס אריין inside like א parasite, ס'עסט אריין די מאגן און ס'בלאזט זיך אויף און מען קען עס נישט אדורכמאכן. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. blood suckers, אז זיי עסן, די מפרשים זאגן. ווען מ'טוט באנקעס האט מען געלייגט א חלק פון די זאכן געווען leeches אבער זיי אזוי זענען זיי דא מסביר אז ס'מיינט leeches אזא סארט ווארעם וואס. okay, לאמיר קלאר מאכן, אונז האבן פארשידענע מענטשן וואס קוקן זיך פאר די שיעור, ס'דא פארשידענע מענטשן וואס קוקן אין ArtScroll, ס'דא מענטשן וואס קוקן אין מתיבתא, די מתיבתא חברה קענען בעסער און ממילא זיי פרעגן אפ אינגאנצן. I stand corrected, איך האב נאר ArtScroll. וואס זאגסטו חבר? דאס איז גוט, דאס איז די סכנה, דאס איז exactly. מ'וועט באלד זען ווי קליין ס'איז, ס'איז ממש ווי א האר, מ'וועט שוין זען, מ'וועט שוין זען ווי קליין ס'איז. ס'איז דא אלע סארטן, קוגל איז גרויס און שווארץ אדער קליין און ברוין. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, לא ישתה אדם מים, א מענטש זאל נישט טרינקען קיין וואסער, לא מן הנהרות, נישט פון א river, ולא מן האגמים, נישט פון אזעלכע lakes, לא בפיו, נישט directly די מויל פון די וואסער, ולא בידו אחת, אויך נישט מיט איין האנט. פארוואס נישט מיט איין האנט? פשוט א פראקטישע זאך, די האנט גייט נישט אריין קיין סאך וואסער, דאס full of cracks אין די fingers, ס'גייט ארויסרינען זייער שנעל, גייסטו טרינקען זייער שנעל, ממילא יענג גייסטו נישט מברר זיין טאמער ס'איז דא שמוץ, טאמער ס'איז דא worms, ממילא זאלסטו נישט טרינקען. אבל אם שתה טאמער האסטו יא געטרינקען, די סכנה איז אזוי גרויס, דמו בראשו, ביסט אזוי ווי א מעביר עצמו מדעת, ס'איז א געוואלדיגע אחריות, you have nobody to blame but yourself מפני הסכנה. מאי סכנה? וואס איז די סכנה? סכנה איז עליקא, די זעלבע סארט עבירה, די זעלבע סארט סכנה, מ'קען צוקומען אז די ווערים, די נישט די leeches, יא די leeches, קענען הרג'נען און מ'קען שטארבן. נאך די ברייתא, מסייע ליה לר' חנינא איז א ראיה צו ר' חנינא. דאמר ר' חנינא, ר' חנינא האט געזאגט הבולע נימא, איינער וואס שלינגט אראפ א סארט ווארעם של מים, א water worm, so ס'הייסט א נימא, ווייל אזוי ווי אבא האט געפרעגט, ס'דאך אזוי גרויס? ניין, ס'איז דא וואס זענען ממש ווי א שער, נימא איז א לשון פון א האר, ס'זעט אויס ממש ווי א האר, מ'באמערקט עס אפילו נישט, אזוי קליין, it's very hard to recognize, מותר להחים לו חמין, איז א חודש שיש בו סכנה, מעג מען אנצינדן הייס וואסער פאר אים בשבת אז די ווארעם זאל שטארבן אין שבת. וויאזוי גייט די ווארעם שטארבן אין שבת? אדער גייט עס מאכן ער זאל גייט מאכן שלשול, it's gonna get out און אזוי וועט ער שטארבן, אדער עס גייט אים מאכן ברעכן, ממילא גייט עס ארויסקומען און און די ווארעם וועט שטארבן. אנדערע זאגן אז ער זאל אריינגיין אין א כלי וואס איז פול מיט הייסע וואסער, ער זאל אריינגיין אין א בריעדיגע מקווה, ער גייט אנפילן זיין מויל, אזוי לערנט די ערוך ברענגט צו, אנפילן זיין מויל מיט freezing וואסער, די contrast פון הייס וואסער צו קאלט וואסער וועט מאכן די leech זאל שטארבן, זאל שטארבן, און ממילא דאס איז א מצב פון סכנת נפשות, stay away don't do it. נאר די גמרא לערנט אונז even though איינער וואס האט עס איינגעשלינגען איז אמאל איז שייך ער זאל לעבן, מ'זעט מסכת בכורות אז ס'איז possible צו לעבן, אבער מיט דעם אלעם איז דא א גרויסע סכנה און ס'איז considered פיקוח נפש און מ'מעג וועגן דעם מחלל שבת. not a hundred percent but it's a very possibility, very big possibility אז קען זיין מ'גייט שטארבן דערוועגן ממילא מעג מען מחלל שבת זיין. און מה. וואס? What are the symptoms? כ'האב נישט קיין. קען זיין אז ער האט געטרינקען שמוציגע וואסער. יא, אבער קען זיין ער האט געטרינקען שמוציגע וואסער און ער פילט עפעס עסט אים אויף דארטן זאל ער וויסן. מ'וועט באלד זען, מ'וועט באלד זען. ס'איז דא די מ'דארף עס אויפקאכן. אז ס'איז דא די וואסער. און מעשה באחד שבלע נימא של מים, ס'איז געווען א מעשה איינער האט זיך געשלינגען אזא ווארעם אין שבת, והתיר ר' נחמיה להחים לו חמין בשבת, מ'האט אים מתיר געווען צו קאכן וואסער פאר אים אין שבת. פרעגט די גמרא, okay, אדהכי והכי, בשעת מ'גרייט צו די וואסער, what's the first aid, וואס זאל ער טון יעצט? אמר רב הונא בריה דרב יהושע, ליגמר חלה זאל נעמען חומץ, און even though ער גייט שטארבן, but כאטש ער גייט נישט שטארבן אזוי שנעל. אמר רב אידי בר אבין, האי מאן דבלע זיבורא, איינער וואס האט אראפגעשלינגען אזא סארט wasp, נאר די חילוק צווישן א bee און א wasp, האט רבי סטעפאנסקי מסביר געווען, א bee האט איין שטעך and it's over, א wasp נוצט איבער זיין weapon multiple times און ער קען שטעכן שטעכן שטעכן, זאגט ער, זאגט די גמרא, דער מענטש, זאגט רב אידי בר אבין, מיחיא לא חיי, it's over, ער גייט שוין נישט לעבן, אבער מיהו לשקייה רביעתא דכלא שמגא זאל נעמען א שטארקע כוס פון חומץ, פון עסיג, אפשר דחיי פורתא, קען זיין ער וועט נאך קענען לעבן אביסל, אדער מפקיד אביתיה, ער וועט קענען געבן זיין צוואה, ער וועט קענען זאגן exactly ווי די life insurance policy איז, אלע וויכטיגע זאכן וועט ער קענען מסביר זיין, כאטשיג אויף חיי שעה וועט ער קענען לעבן, און ממילא איז עס כדאי צו טון, כאטשיג ער זאל האבן עפעס א extension, something something something, און די זעלבע reason איז מען ממשיך חייו אפילו פון א מענטש וואס איז נעבעך unconscious, right, ער איז totally out, גייט מען אים מזכה זיין מיט נאך מצוות, וואסערע מצוות? טראגן א קאפל, טראגן ציצית, ער טוט גארנישט, נישט טון א מלאכה אין שבת, אפילו דער דאקטער זאגט let him go in peace, לאז אים גיין בשלום אן קיין צער, ניין, אונז אלס אידן טוען וואס מען קען, צו ציען ווייטער וויפיל מען קען. תנו רבנן. און געלערנט אין א ברייתא, לא ישתה אדם מים בלילה, א מענטש זאל נישט טרינקען קיין וואסער ביינאכט, אפילו אויב ס'איז אין א כלי, ס'איז sealed, טרינק נישט קיין וואסער ביינאכט, ואם שתה טאמער האסטו יא געטרינקען וואסער ביינאכט, דמו בראשו, ווייטער, suicide ממש, פארוואס מפני הסכנה? מאי סכנה? וואס איז די סכנה פון א פארמאכטע bottle? ס'איז דאך נישטא קיין ווערים. שברי, סכנת שברירה, ס'איז א סכנה פון דער שד וואס איז ממונה אויף מאכן בלינד, דאס איז די סכנה. דארף ואם צוחה מאי תקנתיה, אויב איז ממש דורשטיג, ער גייט אויס פאר דורשט, ס'איז ביטער הייס, ער מוז עפעס טרינקען, וואס קען ער טון ער זאל נישט זיין אין א סכנה? זאגט די גמרא, אי איכא אחרינא בהדיה, טאמער איז דא א צווייטער מיט אים, א צווייטע מענטש אין די הויז, לתרעיה, וועק אים אויף, ולימא ליה און ער זאל אים זאגן, צרכינא מיא, איך בין desperate פאר וואסער. now איינמאל דער שד הערט עס איז דא נאך א מענטש, he's gonna stay away. א שין ד' טשעפעט נאר ווען דער מענטש איז דארט איינער אליינס. now ואי לא, אויב איז איינער אליינס און האט נישט קיין צווייטער, נכרכש בנכתמא אחצבא, זאל נעמען די cover פון די פאס און האקן אויף די פאס כאילו איז דארט דא נאך איינער און ער זאל זיך אנרופן, ונימא איהו לנפשיה, ער זאל רעדן צו זיך אליינס און זאגן, פלניא בר פלניתא, לאמיר זאגן ראובן בן רחל, אמרה לך אמך, דיין מאמע האט דיך געזאגט, איז דער משברירא, ס'איז א כפל פון שברירא, ברירא, רירא, ירא, ריי, וחסא, חבירא, סיי רבי סטעפאנסקי סיי רבי בונצין האבן צוגעטראפן צו וואס מ'האט יעצט געזאגט, די נ נ נ נחמן מיאון, דאס איז די מקור. פארוואס? ווייל היות דו זאגסט עס, נעמסט די גרויסע ווארט, דו מאכסט עס קלענער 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 קלענער, גייט די שד זיך דערשרעקן אז ער גייט ווערן קלענער as well. now, אין ביי לוט, זאגן מיר די ספרים שטייט אז די מלאכים הכו בסנוורים מקטן ועד גדול. אינטערעסאנטע לשון. פארקערט, ס'איז געגאנגען פון קליין ביז גרויס. ווייל מ'זעט דא ווען מ'גייט פון גרויס ביז קליין שוואכט מען אפ די כח. מ'האט דאך געוואלט זיי זאלן ווערן שטארק בלינד, איז מען געגאנגען מקטן לגדול. פון די נ נח version, מ'איז געגאנגען פון ריי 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 רי איבער רי רי, געגאנגען פון up to down ס'זאל זיין מקטן ועד גדול, זאלן אלע זיין אינגאנצן אינגאנצן בלינד. מ'האט נעכטן דערמאנט וועגן די עמלקים, זענען געקומען מלחמה האלטן מיט די אידן, זיי האבן זיך פארשטעלט אזוי ווי כנענים, און זיי האבן גערעדט אזוי ווי די עמלקים, פארוואס צו צומישן די אידן, אז די אידן זאלן נישט וויסן אויף וואס צו דאווענען, זענען זיי עמלקים, זענען זיי כנענים, און אזוי זאלן די ישועה פון די אייבערשטער זאל נישט קומען. האט רבי שיעלע בעלזער געפרעגט, אויב מען רעדט וועגן עמלקים, בעצם זענען זיי עמלקים, פארוואס רופט זיי אן די פסוק כנענים, וישמע הכנעני יושבי הנגב, נאכדעם שטייט ויתן את הכנעני בידם, זענען דאך באמת געווען עמלקים, פארוואס רופט מען זיי אן כנענים? זאגט רבי שיעלע בעלזער, אז די פסוק וויל אונז לערנען א געוואלדיגע מוסר השכל, אז היות מען change ט די לשון צו רעדן אזוי ווי א כנעני, ביסטו שוין געווארן א כנעני, דו הייבסט אן רעדן ווי א גוי, האט עס א געוואלדיגע השפעה, איינער וואס change ט די לבוש, די שפה, מיינט נישט די actual, די די וואס רעדן ענגליש אזוי, מען מיינט נישט די language, מען מיינט די וועג ווי אזוי א גוי רעדט, דעמאלטס ווערט ער ממש אזוי, עס האט א השפעה אויף א מענטש, אזוי מען זעט אז מען איז אויסגעלייזט געווארן פון יציאת מצרים שלא שינו את לשונם לבושם און נו, לשונם לבושם און שמם, די דריי זאכן, איז זעהן מיר טאמער יא ווי שטארק ס'האט א השפעה, פאר דעם האט ער עס אנגערופן כנענים, on that note, sorry for the short שיעור, sorry for finishing early, have a wonderful evening and thank you for listening.